بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 377. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Ena set dimoun, e donk set kategori dimoun, يظلهم الله في ظله. Allah subhanahu wa ta'ala pou donn zot enn plas dan so lonbraz, pou fer zot gagn so lonbraz. يوم لا ظل إلا ظله, enn zour kot napa pou ena okenn lonbraz apart li so lonbraz. Zil vedir lonbraz. Alor, fode pa nou konpran li kouma sa lonbraz ki ena isi la. Kifer sa lonbraz ki ena isi la, li fer kan enn obze li anba soley. Lerla nou, nou vinn anba sa obze la, li bar nou depi saler soley. Isi, li mansionn ظله, Allah so lonbraz. Enn ti pwin inportan nou fer lor nou akida ladan, se ki, eski vedir ki Allah, soley lao li, lerla Allah pou bar soley la, nou pou gagn plas anba? Sa, li pa bon nou pans koumsa. Soley pa kav lao Allah, Allah li pa kav anba nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, so etandi, Allah subhanahu wa ta'ala, so plas, Allah subhanahu wa ta'ala, kot li ete, se pa nou ki bizin dir sa. Allah li pir de tou sa bann zafer la, de direksion, de enn plas ki li anba kiksoz, ki li lao kiksoz. Fode pa nou konpran li koumsa. Ena plizier bann lezot riwayat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansionn ظل عرشه, Allah subhanahu wa ta'ala, so arsh, so tronn. Alor pou arsh osi, nou pa pans koumsa. Ki pa soley lao arsh, lerla arsh pou bar soley la, nou pou gagn lonbraz anba. Ki vedir lonbraz? Lonbraz isi, nou bizin konpar li an kontras avek kan nou dan plin soley, sa kalite ki li inkonfortab, ki li brilan la. Alor, Yawmul Qiyamah, li pou sa kalite difisil la, ki bann dimoun, zot laservel pou bwi. Bann dimoun, zot pou tranpe dan zot prop transpirasion. Telman li pou difisil, sa saler la, sa inkonfor la. Alor, sa zil ki mansione isi la, se enn konfor. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala ena set kalite dimoun ki li pou tir zot depi dan sa difikilte la. Li pou donn zot enn freser. Li pou donn zot enn rahmat spesial. Kouma li ete, nou pa kone, me nou kone ki nou bizin li. Alor, nou pa esey al imazine kouma li ete. Alor, set kalite dimoun ki pou gagn sa, ki sa set kalite dimoun la? Premie, إمام عادل. Enn imam ki zis, savedir ki diriz so bann size avek zistis. Enn kiksoz telman rar zordi. Alor, imam isi, li kapav vedir boukou zafer, li kapav vedir ninport ki lider ki pe diriz ninport ki group dimoun. Me, kouma bann oulama explike, nou bizin konpran ladan, se imam ki pe kontrol Leta Islamik, savedir al-Khalifa, le kalif, ki nou pena zordi, malerezman. Donk, enn kalif, enn imam, enn sef, enn dirizan, enn lider ki adil, ki zis, ki fer zistis kan li diriz so bann dimoun e ki fer prev de amanat. Deziem, وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل, e shab, enn zenn. Nasha'a, ki li, li pe grandi, li pe devlope dan Allah so ibadat, azza wa jalla. So krwasans pe fer, so krwasans fizik, so krwasans intelektiel, so krwasans emosionel pe fer dan Allah so ibadat. Savedir li dan konsians Allah subhanahu wa ta'ala. Depi zenn mem, li pe grandi ladan. Zeneralman, ki trend nou trouve? Kan zenes la, li ankor dan enn laz la, paran ki dir, "Non, be les li, li ankor zenn la, li ankor tipti la, les li. Sa ler la pou lev li pou fer namaz. Les li repoze, taler li pou al lekol. Li'nn fatige." Tou dimoun inn ariv ler Zohar, ler Asar, pa kas latet li, li zenn li. Ouswa la, tro zenn pou al Hajj la. Atann kan vinn vie, lerla kapav al Hajj. Se pa sa ki nou pe, se lekontrer sa ki nou pe koze. Se ki, kan nou pe dir zenn la, li bizin koumans depi tipti, ena enn rol paran ladan. Ena enn rol enn oustad, enn paran, enn dimoun ki pe inkilke sa dan sa zenn la. Savedir li pe viv dan konsians Allah e li pe viv dan ibadat Allah, li pe vey so ler namaz, li pe ena enn shawq pou al fer ibadat Allah. Li'nn koumans gagn sa halawatul iman ki nou ti lir yer dan hadis la. Alor enn zenn, kan li fer so ibadat, li ena plis valer ki enn vie dimoun ki pe fer so ibadat. Parski sa zenn la, li bizin repous bann tantasion, li bizin repous bann diferan okipasion ki li ena, ki dunya pe propoz li, pe ris li ladan. Alor, malgre tousala, malgre so travay, so lekol, malgre so fatig, malgre tou sa tantasion ki ena otour li la, li pe res dan Allah so ibadat. Alor, ena enn plas spesial pou li. Trwaziem, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid. E enn misie, enn dimoun ki so leker, li atase avek bann masajid, li atase avek masjid. Savedir, li atase avek ibadat Allah. Kan namaz inn fini, li atann kan lot ler namaz pou vini, li plann sa lot ler namaz la. Sa osi, se enn challenge, se enn kiksoz difisil pou fer azordi. Nou tou ki la konserne, nou fer enn zefor, nou fer sink fwa namaz, alhamdulillah, me selman pou gagn li sink fwa dan masjid, se enn zafer difisil. Alor, alhamdulillah, ena dimoun ki fer sa zefor la e ki resi fer li. Allah donn li tawfik fer li. Alor, sa dimoun ki resi fer li la, li, so leker atase avek masjid, li res gagn traka pou li al masjid, pou li gagn namaz dan masjid. E kouma nou kone, masjid, li pa zis enn plas pou fer namaz, masjid se enn plas pou fer boukou bann lezot aktivite. Masjid se Allah so lakaz, masjid se bann masajid, kouma mansione isi an pliriel, se bann plas ki Allah pli kontan lor later. Donk, kan sa dimoun la, so leker atase avek sa, be so leker atase avek pli bon plas ki ena lor later. Katriem, wa rajulani tahabba fillah, ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. E de dimoun, zot kontan enn a lot akoz Allah. Akoz sa bout la mem ki sa hadis la inn rant, Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi met sa dan sa sapit la. Sapit, kouma nou trouve yer, nou koumans li yer, babu fadlil hubbi fillahi ta'ala, sapit lor verti de kontan dimoun akoz Allah, kontan kiksoz akoz Allah. Donk, katriem, bann dimoun ki pou gagn plas dan lonbraz, se de dimoun ki enn kontan lot akoz Allah. Pa akoz enn lintere dunya, pa akoz biznes, pa akoz zot partaz enn lintere komin, kouma nou trouve. Li pa haram sa. Kan nou ena taallouk avek enn dimoun, akoz enn lintere komin, akoz li mo kamarad, li mo frer, li mo vwazin, li mo partner dan biznes, li mo koleg, li mo kamarad lekol, oke. Me selman ena bann dimoun ki nou ena taallouk avek zot, nou ena relasion avek zot, nou kontan zot, nou kontan res avek zot, akoz zot fer nou rapel Allah. Akoz Allah. Akoz nou aprann avek zot, akoz nou fer aktivite din ansam avek zot. Kan nou get zot, zot rapel nou Allah, kouma konsey Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki nou swazir enn kamarad, kan nou get li, li fer nou rapel Allah. Pa enn kamarad ki kan nou get li, li tir nou depi Allah so zikar. Non. Kan nou get li, li fer nou rapel Allah, nou kontan enn dimoun akoz Allah. Alor sa de dimoun ki zot kontan akoz Allah. Ijtama'a alayhi, zot zwenn akoz Allah. Wa tafarraqa alayhi, e kan zot separe, akoz Allah. Alor, nou bizin regete, parey kouma nou ti trouve dan bann hadis presedan, nou bizin gete dan nou lavi, eski ena sa kalite dimoun la, eski ena dimoun akoz Allah mo avek li, akoz Allah mo zwenn li, akoz Allah mo separe avek li, akoz Allah mo pas letan avek li, e nou bizin reget, si nou pena sa bann kalite dimoun la dan nou lavi, be, ena kiksoz serye, inportan ki manke, alor nou bizin fer sa bann lien la. E lot kategori dimoun, sinkiem, se wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin, faqal, inni akhafu Allah. Enn dimoun, enn misie ki enn madam, ki ena mansib, ki ena enn bon zenealozi, savedir enn madam, li ena valer par so bote. Me pa zis so bote, ena bann lezot eleman ankor. Par exanp, si enn madam li zoli, me selman li enn madam ki, enn move madam ki amenn enn move lavi, ki ena enn plas bien ba, ki rabes limem dan lasosiete. Alor sa madam la, li enn madam fasil. Ena dimoun peye gagn so servis. Alor, se pa sa ki nou pe dir la. Enn madam ki zoli, ذات منصب وجمال, li zoli, me anmemtan, li ena mansib, li ena enn valer, li ena enn stati dan lasosiete. Sa madam la, kan enn dimoun li pou gagn sa madam la, alor non selman li gagn enn kikenn ki zoli, me enn dimoun ki ena stati, ki ena valer dan lasosiete. Sa madam la ki'nn fer, دعته, li finn invit sa misie la. Donk, li kapav, kouma bann oulama explike, invit li pou fer fahisha, pou fer move travay, pou fer zina, invit li dan move sime, ouswa invit li pou dan enn sime ki petet pa neseserman move, petet pou fer nika avek li, me selman kan misie la trouve ki sa madam la, li pou tir li depi dan Allah so zikar. Kouma nou finn trouve, ena sa kat kriter ki nou swazir enn madam la, me selman pena din ladan. Li ena dibien, li ena mansib, li ena hasab, e li ena jamal. Me selman li pena din. Alor nou pou trouve sa madam la, otan li zoli, otan li dan gran fami, li ena gran stati dan lasosiete, selman pena ditou din, si mo marye avek li, mo pou barbad, mo bann zanfan pou barbad dime. Alor mo refize, mo dir non. Sa fason la osi, me dan lot fason osi ki pli komin, sa madam la, li invit sa misie la ver zina, ver move travay. Alor sa tantasion la, kouma nou kone, hein, se enn tantasion ki boukou dimoun sikonbe ladan. Ki Allah protez nou tou. Alor sa dimoun la, kan inn ariv sa moman la, sa moman tantasion la, li dir, "إني أخاف الله", mwa mo per Allah. Savedir, mo pa pou fer sa zina, mo pa pou fer sa travay ki sa madam la pe invit mwa, parey kouma ti le ka de Sayyidina Yusuf alayhi salam, ki enn lexanp pou limanite an antie. Ouswa, mem si li konsern enn nika, sa dimoun la, li dir, "Mo per Allah, mo per tansion mo rant dan sa langazman la, dan sa nika la, lerla mo pou al barbad, mo din pou al barbad. Mo pa pou kapav rapel Allah, sa madam la pou tir mwa depi dan Allah so zikar." Alor sa dimoun la ena enn plas spesial pou li. E siziem, "ورجل تصدق بصدقة", enn dimoun, li fer enn sadaqa, "فأخفاها", e li kasiet sa sadaqa la, li pa les personn trouve. Li donn larzan, li ed enn dimoun dan ninport ki fason, li pa les personn trouve, "حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه". Enn tel fason ki so lame gos pa kone ki so lame drwat inn done. Enn tel fason, sa se lexpresion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn servi, fer sadaqa enn fason kot lame gos pa kone ki lame drwat inn done. Personn pa bizin kone ki mo'nn done, ki mo pa'nn done, ki mo'nn fer pou sa dimoun la, komie mo'nn fer, personn pa bizin kone. Sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe mansionn sa, ena boukou kalite dan sa dimoun la. Premie kalite, se ki li pe ed lezot, li pe fer sadaqa. Kouma nou trouve, ena enn gran, gran verti dan sadaqa. E sirtou, li pe fer li avek ikhlas. Pena personn pou fer tande, pena personn pou fer vwar. Pena riya ladan. Full sinserite. Lerla, kan li pe fer sa, Allah kontan, definitivman. Nou kone valer sinserite, nou kone valer ikhlas. Anmemtan, sa dimoun ki pe resevwar sa led la, li pa abese. Li gard so dignite. Personn pa kone. Si enn dimoun pe resevwar enn led, me selman tou dimoun pe kone, sa dimoun la, so dignite, li diminie. Alor ki kan ou pe ed li, personn pa kone ki pe arive. Alor sa dimoun la, li gard so dignite, personn pa bizin kone ki'nn ariv li, kisannla ki'nn ed li. Alor, ena boukou bienfe ladan. Alor sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala, seki pe done la, sa dimoun la, Allah donn li enn plas spesial Yawmul Qiyamah. E dernie, setiem dimoun, "ورجل ذكر الله تعالى خاليا". Enn dimoun ki finn mansionn Allah, ki fer zikrullah. Li dan Allah so zikar, khaliyan, savedir li tousel, pena lezot dimoun. Li tousel, li pe rapel Allah, li pe fer Allah so ibadat, li pe fer dwa, li pe lir Quran, li pe fer zikar Allah dan lezot fason. Khaliyan, personn pa trouve la. Savedir, ankor enn fwa, mansionn, ena inplik ikhlas ladan la. Pena lezot dimoun. Dimoun la inn leve dan lanwit, li pe fer ibadat. Ouswa dimoun la inn retir li trankil dan enn kwin, li pe fer ibadat Allah. Sa enn zafer inportan. Nou fer namaz dan jamaat, nou viv dan fami, nou viv dan lasosiete, me bizin ena sa moman la kot nou tousel avek Allah. Pena lezot dimoun. Gard enn plas tousel pou ou, kot sa ler la personn pa pou deranz ou. Mem si li inplik, sirtou, se enn labitid inportan, leve dan lanwit. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "وصلوا والناس نيام." Fer namaz kan tou dimoun pe dormi. Sa ler la ou tousel avek Allah, personn pa kone ki ou pe fer. Dimoun krwar ou pe dormi. fer ibadat Allah, fer namaz, fer tilawat Koran, fer zikr, e fer dwa avek Allah, konvers avek Allah. Sa dimoun la, donk, li pe mansionn Allah, khaliyan, tousel, fafadat aynahu, e so lizie inn ranpli avek larm. Kan li pe mansionn Allah, subhanahu wa ta'ala, so larm pe koule. E sa larm la ena boukou valer. Sa larm la, kot linn touse, la dife lanfer pa pou touse la. Sa larm la, savedir, li pe inplik ki sa dimoun la inn met so emosion ladan. Ena halawatul iman ladan. E sa lemosion la ki'nn fer so larm koule. Savedir, li pa enn zafer leze sa. Li pa enn zafer mekanik sa. Ena fwa nou kapav vinn fer namaz dan jamaat, apre nou fini fer namaz, nou ale. Dimann nou bay imam ki'nn lir zordi, ayo, mo pa kone, mo lespri pa ti la. Arive sa. Me selman sa enn lot nivo la. Kot dimoun la so prezans la, Allah subhanahu wa ta'ala, li dan konsians Allah subhanahu wa ta'ala, e li telman inn rant ladan, ki so emosion inn rant ladan e so larm pe koule. Li pe rapel so bann pese, li pe fer istighfar, li pe rapel Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, dimoun la, li'nn rant net ladan. Sa kalite ibadat la, nou bizin ena. Li pa pou boukou letan sa, nou pa pou kapav 24 er res ladan. Me selman enn ti moman, sa ti 5 minit, sa ti 2, 3 minit la, li inportan par zour sa. Rod li, li inportan pou nou lavi spiritiel, li inportan pou nou taallouk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou vinn parmi sa bann dimoun la. Avek nou bann mankman ki nou ena, petet nou pa merite, me Allah subhanahu wa ta'ala, par so rahmat, ki Allah, li vers so rahmat lor nou e li fer enn faver spesial lor nou, li fer nou vinn parmi sa bann dimoun la, e li donn nou enn plas dan sa lonbraz la, Yawmul Qiyamah, sa zour kot sakenn pou dan telman difikilte ki li pa pou kone ki li pou fer. E nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou lev parmi sa bann dimoun la, e li fer nou rant dan jannat ansam avek zot. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.